DJ Classic. DJ Rap. One more. Ganito po kasi yan. Kailangan po, yung kamay nyo, ilalagay nyo po dito sa may tadyang nyo. Tapos po, papos po kayo ng ganyan. Tapos po, iikot nyo po yung katawan nyo, tapos itwit nyo po yung paa nyo. Para pong ganito yan, no? Teka, 1, 2, 3, go! Ayan, tapos iikot nyo po yung likod nyo. Tuloy-tuloy po yan, tuloy-tuloy. Ulit. Ulit. Pakita ko po ulit sa inyo kung paano, ha. Sige po, ganyan yan, no. Ayan. Pagtapos po niyan, yung second part naman po, yung kasunod naman. Ito po yung kasunod. Basta po yung kamay nyo lagay nyo sa dagyang, tapos po ikot nyo. Yan. May dumaan pa, oh. Magulo eh. Yan. Game po, game po. Kasi ikot nyo na, ha. Ayan na. Ayan. Ikot nyo. Yan. Ibabalik nyo ganon. O game, eto na. Tutuloy-tuloy ko na po ito, ha. Ito 3 beses lang pong gagawin. Hindi na po pwedeng ulitin kasi po may bayad na. Okay? Game. 1. 1, 2, 3, go! Ay, joke lang. Kunwari lang po yun. Ito po yung talagang gagawin ko na talaga 3 beses. Okay po? Game. 5, 6, 7, go! Ay, joke lang po uli yung kasi pagod na ako eh. Mamaya na lang pwede.